Кӑрлач уйӑхӗнчен пенси саккунне те ҫӗнӗлӗхсем вӑя кӗчӗҫ. Федераци документӗнче пенси ҫулне тата тивӗҫлӗ канӑва маларах тухмалли ҫӑмӑллӑхсене ҫирӗплетнӗ. Тӗплӗнрех Елена Дмитриева корреспондент каласа кӑтартать. Нина Семенова 1981 ҫултанпа АБС ЗЕИМ автоматизация пӗрлешӳре тӑрӑшать. Завода вӑл шкул пӗтерсенех вырнаҫнӑ. Кӑҫал кӑрлач уйӑхӗн виҫҫӗмӗшӗнче хӗрарӑм 55 ҫул тултарнӑ. Пенсие тухасси пирки вӑл заявлени пӗлтӗр кӗркуннех ҫырнӑ. Ун чухне ӑна саккуна улшӑнусем кӗртнӗ пирки тепӗр ҫур ҫул ӗҫлемелле пулать тенӗ. Государство пенсине пенсионный возраст эпир ӑна хӑпартса пачӗ пӑртак. Ҫавӑнпа питӗ хытӑ кулянтӑмӑр, конечно. Эп нумай ҫул ӗҫленӗ пирки ҫак заводра ман стаж 37 ҫул ытларах пирки ирӗк пачӗҫ пулать ӗнтӗ государство ман пенсине ҫак 55 ҫул тултарнипех тухма. Питӗ хытӑ савӑнтӑм, конечно. Нумай ҫул ӗҫленӗшӗн Юрий Еремеев та 60 ҫулта пенсине тухма пултарӗ. Юбилей вӑл кӑрлачӑн пиллӗкмӗшӗнче паллӑ тунӑ. Нумай ҫул ӗҫленӗ ҫынсене хавхалантарма пенси законӗнче хӗрарӑмсем 37 ҫул стаж пулсан, арҫынсем 42 ҫул стаж пулсан пенси ҫине икӗ ҫул маларах пенси ҫулӗнчен маларах тухма пултараҫҫӗ. Пирӗн республикӑра 2019 ҫулта ҫакнашкал ҫынсем виҫҫӗраллӑ ҫын пенси фончӗнчи информацисем тӑрӑх пенси ҫине кайма пултарнине эпир пӑхрӑмӑр. Унсӑр пуҫне ҫынсем уйрӑм документсем тӑратса та ҫак ҫӑмӑллӑхпа усӑ курма пултараҫҫӗ. Ҫӗнӗ саккунпа килӗшӳллӗн тӑватӑ ача ҫуратса ӳстернӗ хӗрарӑмсем пенсие тӑватӑ ҫул маларах тухма пултараҫҫӗ. Виҫӗ ача пулсан – виҫӗ ҫул. Малтанхи пекех ҫӑмӑллӑхсем сыхланса юлнӑ. Хӗрарӑм пилӗк е ытларах ача ҫуратнӑ пулсан вӑл 50 ҫултах пенси ҫине кайма пултарать. Енчен те ҫемьере инвалид ача сакӑр ҫулччен пӑхнӑ пулсан вӗсен ашшӗ те, амӑшӗ те ҫак ҫӑмӑллӑхпа усӑ курма пултарать. Вӑл йӗрке сыхланса юлнӑ. Унсӑр пуҫне йывӑр ӗҫре малтанхи пекех пенси ҫине тухма пултараҫҫӗ. Пенси фондӗнче шутланӑ тӑрӑх кӑҫал республикӑра 2400 ҫын тивӗҫлӗ канӑва маларах тухма пултарать. 2020-мӗш, 2022-мӗш ҫулсенче пенси ҫулне ҫитекенсем валли уйрӑм ҫӑмӑллӑх ҫирӗплетнӗ. Вӗсем ултӑ уйӑх маларах тивӗҫлӗ канӑва кайма пултараҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Лидия Галактионова, Виктор Степанов.